Sbiwch pwy sydd wedi symud fyny. Pawb yn disgwyl gwasanaeth da gan Chivers. Mae hwnna braidd yn hawdd I Bowen I chlirio. Mae Chivers yn cael cyfle arall i'w hyrddio nôl mewn at yr amddiffynwyr tal. Y golwr yn dod, ond mae oddi ar y postyn, a mae wedi mynd syth I mewn, a mae Chivers di rhoi Abertawe ar y blaen. Just rwch y bel iddi. Mae mor dechnegol god. Does dim hawl iddi I sgorio o'r ongl yna. Mae ar yr aslys. A mae wedi chwipio'r bel na fewn, troed chwith dros pen y gol geidwad. A mae rhaid dweud, mae rhaid canmol yr ymdrech a hyd yn oed y cywirdeb. Power, glyfer at Olden. Olden, meddwl mynd I hun. Oh! A does neb yn anadlu'n drymach yn y lle yma na Amelia Falkings y golwr. Bydde honne di bod yn erchill. Ergyd digon da, ond mae rhaid i'r gol geidfa wneud yn well fan yna, tymod. Pas o ganol Cai, os ag am sefyll nagos mae'r Lliman yn aros lawr. Mae yna gyfle fan hyn I Olden. Gwaith ardderchog gan y golwr. Chwarae teg gan ystyried y camgymeriad o Falkings sy'n gwneud cwpl o munudau nôl. Chydig bach o newid Miller nid Chivers yn cymryd y gic. A mae'n disgyn I Chivers. Dyma pam falle! Ac mae wedi cael ei rhoi mewn eto. Ac mae Amy Deacon di dyblu mantes Abertawe. Amy Deacon, mae hi'n rhif 9 go iawn yn y fan ar lle yng nghanol y gol. Chwarae teg, mae ti canmol. Symudiad y ddwy chwaraewraig, Deacon a Chivers, jyst I bod yn effro i'r bel. Power yn taro ymlaen at Helen Evans. Sbiwch eto, mor galed. Mae Abertawe yn gweithio, mae Chivers, y tu allan I Chivers, mae Miller. Mae Chivers nawr yn canfod Miller. Fe amserodd i'r pethau berffaith! Ac mae'n dair I ddim! Ac mae'n chwalfa! Ac unwaith eto, Chivers wrth waraidd y cyfan. Ond pwy a llefod wedi darogan y fath gychwyn i'r ail hanner. Chwarae teg, Chivers a Deacon fyna ddwy ohonyn nhw yn sicrhau bod nhw'n ennill y bel nôl ar yr hanner. A wedyn Chivers yn torri. I fod yn onest, Nick, mae pawb ofn Chivers. Mae hwnna'n gorffeniad campus. O'n i'n meddwl, come on, mae gen ti fwy o le I fynd â hwnna ymlaen a falle ti ergydio'n rhy gynnar. Ond na, mae'r cywirdeb ar yr ergyd yn un wych. Bel mewn at John, cyffyrddiad o! Fflachio heibio'r postyn. A dyna be fydde di bod yn stori tylwyr teg. Na gyd oedd yn gallu neud oedd trio cyfeirio'r bel yna gyda'i ffen. Power, Billingham. O flaen I mae Barry, mae hwnna'n bel dda I lwybr Barry. Dyma'r person mae Caerdydd eisiau yn y safle yma. Barry dros y golwr. Hyfryd! Mae bel, Lily Billingham fanna, bel ffantastig dros pen amddiffyn Abertawe. Barry yn gwybod yn iawn yn y derys bod hi'n mynd I medru rwydo. Fan hyn, Fiona Barry, gan ystyried adeg y gêm hefyd a pwysigrwydd y gol nesaf yna, I ceisio hynna, I cadw pen ac yn dechnegol I wneud hollol wych. O, mae'r peniad yn cael ei roi mewn yn yr hoi gan Shannon Evans. A ma' na dro ar fyd. Wel, mae Caerdydd wedi bod yn synhwyro hyn ag nhw. Neb wrth yn agos I Shannon Evans fanna. Chwarae teg iddi. Pwy oedd gyda Evans fanna fel oedd hi'n neud y rediad ar draws. Merched tal, mae wedi symud fyny a mae hwnna'n gornel arbennig o dda ac oedd y peniad yn bwysig gan Lake. O, mae'r peryg yn dal heb I glirio. Barry eto. O, mae'r ôl beniad. O, mae'n mynd mewn I rwyd I hun oddi ar y capten. Bobl bach beth sy'n digwydd. Wel, o'n i'n gweld yn dod nag ni Abertawe yn penio'r bel gan ddim cweit yn gwybod ble mae cymysgedd wedyn yn y cwrt chwech fanna. Barry yn trio troi a throesi. O, Jess Williams Mae'n giciau o'r smotyn yn rown derfynol. Cwpan Cymru a mae'r gic gyntaf yn mynd I Jessica Williams, capten Abertawe. Mae wedi sgorio gol i'w rhwyd I hun am gyfle I gywiro hynny ar hyr pwysau ar Gaerdydd. Y gic gyntaf. Oedd y cryfder a'r grym yn ddigon. Fiona Barry sydd wedi newid y gêm allech chi ddadle. A chefnogwyr Abertawe yn ceisio'r rhoi dan bwysau. Dyna sut da chi'n cymryd cic o'r smotyn.
am gic hyderus. Mae hi wedi cael pnawn campus. Mae'n bosib mai dyma gyffyrddiad cyntaf Madison Lloyd. A mae'r pwysau arni hi. Y chwiban, di chwiban ni. A mae'n dathlu, ac os mae'n gwybod, mae wedi taro cic bwysig. Arwr Abertawe. Stacey John yn ymddeol o bêl-droed heddiw. Mae wedi sgorio 161 o goliau yn ei gyrfa. Cyfle i fynd allan mewn steil. Nid y modd y byddai'n gobeithio gorffen i gyrfa. Llawer iawn rhy hawdd i Cerin Chamberlain, mae'r rhai deud. A mae Lily Billingham yn cael cyfle nawr i roi Caerdydd ar y blaen am y tro cyntaf ers cic gyntaf'r gêm. Sgorwraig wrth reddf. Am gic gywir Ellie Lake i gymryd y nesaf. Mae Ellie Lake di chwarae'n dda. Mae'n edrych yn hyderus. Mae'n ferch sy'n arfer efo pwysau. Dim nonsens. O'r rhaid sgorio, mae'n sgorio. Michaela Cook, un arall wedi cael gêm gampus. Cook i'w chymryd i. Ac fel Stacey John, dyma gêm ola Steph Turner cyn ymddeol heddiw hefyd. Mae'r cyfan yn dibynnu ar y gic yma. Ardderchog. Os ti'n sgorio cath, maen nhw'n ennill. Ac fyddai'n brafiach gweld rhywun yn ennill na bod yna gic yn cael ei methu i ennill. Mae'n sgorio! Ac ar ôl bod ar ei holi o 2 gol i 0, mae Caerdydd yn ennill Cwpan Cymru am y 5ed tymor yn olynol. Mae'n globen o dlws. Mae'n dlws har enillwyr Cwpan Cymru 2026 ydi clwb Caerdydd. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. Gadewch i'r dathliadau gychwyn.